This mgidi must be perfect. Udokwala ubuyile. Unobe ntesta ka. Uchithi imali engakanani? 300,000. Uzenene. This should be his lounge. So kukwakhe yonke le ndawo. Usilu, he's kind of special. Zithini i-challenges that you've gone through now? Ubethiwe, ukazophinda. Hello guys, hello, welcome back to my YouTube channel. Namhlanje sikumgidi Mums season 1 episode 2. Njengoba bekusenzeka ntoni kumgidi Mums kule veki iphelileyo, siphathele umgidi kaSilubonile. Ubusenziwa ngokwesiko ke umgidi kaSilubonile, or mandithi ubuqhutyelwa ikhankatha oNcibi, enye yezo zinto, sorry ni guys, ubuqhutyelwa apho. So bebezawubuya ke bazokwenza i-celebration apha ekhayeni. Uvezile ke umama wakho, uyatsho umama wakho uba umthetho ungqengqwa kwelaa cala. Zikhona izinto ebeziplenile eberhalela uba angazenza kodwa akakwazanga uba azenze kuba umthetho ungqengqwa kwelaa cala labo. When it comes to umgidi wenziwa ngokwesiko, ootata bazibambele kakhulu yonke into. Izinto ziyafihlakala ke, ziyafihlwa ke into zesiko, azivezwa kakhulu. Eka ke umama athobe ezizibazana, athobele isiko lekhaya, benze ootata into ekhaya. Imizi ayifani bethunana, nendlela esenza ngayo ayifani, so kumele sinyamezele. Ezuba isitsho nokungena kwakwesithini umama khe ebengekho, yena uthunyelelwe nje ii-pictures, yena ebengekho ngoku ebengena. Zika andiyazi uba mna le nto ndingayivumela, andiyazi uba ndingayivumela mna le. Ubu-emotional kakhulu ke lo mgidi, u-emotional. Bekhona izinto ezazinyathelo ezingazange zenzeke, bebekhona abantu abangazange baxolise kwakufanele uba baxolisile. Sibonisiwe uSilubonile, igama lakhe lipheleleyo, waye walimala emehlweni, elinyazwa yitshomi yakhe, waenda apha imehlo lingaboni. So uba itshomi noSilubonile baye bahamba baziyele esibhedlele. Umama akazange afowunelwa axelelwa, ufowunelwe yena sisibhedlele sekuthiwa makaze azosayina. So yaba buhlungu kakhulu kumama loo nto leyo. Lena ipati ke bekuhleli phantsi umama kaSilu noBonile, that is a friend le yamlimazayo. So umama kaSilu esitsho uba umama kaSilu kaBonile akazange axolise, akazange azobona azoqonda uba kwenzeka ntoni, azange enze nix. Waye wakhonsentreyitha emntaneni wakhe unguBonile, umntanakhe lowo ungalimelanga. So lo wakhe ulimele akazange aze azocela nozobhatala ii-hospital bills. So asazi njani na ntombi, njani ungazuzi nozoxolisa kodwa umntanakho umoshile. Hayi, nantsi into endingayiviyo, andiyi-understand. Bathethile ke, bethetha bobabini shem, balila ipheni ibonakala kumama kaSilu apha emehlweni. Waxolisa nomama kaBonile uba imisteyikhi wayenza ngokungaze abuyele emva azocela uxolo. Abantwana bona basezitshomi, they still friends bona abantwana. Azange bayithathe loo nto, nalo walinyazwa imehlo akazange ayibambe loo nto leyo as inqala, imehlo lakhe aliboni. Simbonile ke umama wakhe shem, umama kaSilu empha isipho sendlu, umakhele indlu, i-sitting room nekamere fully furnished, intle. Upha umntanakhe isipho. Ndiyayithanda ke le nto intsha bayenzayo, intle ke le nto. Kuzo zombini ezi episode sendizibonile benza izipho, intle le nto bayenzayo. Thank you for watching. Mandingayenzi ibende maqela, mandingayenzi ibende. See you next time. Ndilungise into encinci. The friend is Pholile, not Bonile, as I said kwi-video, as I said kwi-voice over. So sorry for that. Kindly subscribe for more. Sizawubonana again ku-next video. Ndizayidropha kwanamhlanje, episode 3. Thank you so much for watching. See you next time. Bye.